Rupanya na siat meugeutreun teuk ureuëng po rumoh. Ureuëng po rumoh lam inong hai mi meutuwah lagak tari uma leubeh bak artis Turki. Ma pakon hana kheun artis Indonesia, Teungku? Artis Indonesia nyang paleng lagak soe? Ci neupeugah siat. Soimah. Soimah. Artis, tapi Soimah nyan meunyoe ijak keunoe malam nyoe hana iboh beudak, iduek lam kawan meukacang hana soe peutabak. Ayu Ting Ting. Hana artis Indonesia. Ci neutanyong bak ureuëng-ureuëng jak u Arab, nyan meunyoe dub Ayu Ting Ting i Arab, Teungku, taeu ngon awak Arab, hana umpat tinggai awak Arab. Awak Ayu Ting Ting. Lagak that awak Arab. Awak Arab kulét putéh kuneng. Nyang model ipakèk cadar lôn kalon sab ipakèk tutôp babah, deuh mata. Kulét jih kuneng iboh teuk nyan iboh cilak Arab. Bak brôk mata ipakèk ata nyang putai kheun tauri ngon. Ha? Shadow. Iboh shadow nyan, masya Allah. Tingkat deuh mata mantong. Nyoe ikeue meujungkat, Teungku. Idong nyoe meujungkat. Ilôn lôn pike pakon meujungkat rak keue itôb. Watèe na saboh-saboh nyang ibuka muka deuh idong. Idong mantong lôn pike meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyang idong mantong imong blah mayam. Ku idong na si muka. Jiboh shadow ureuëng putéh kuneng keunong shadow biru. Oh ma ya Allah. Itanyoe inoe lheueh taboh shadow kulét teuh itam biru dongkor. Cit gadôh aju hi teuh. Maka ban itreun ureuëng po rumoh lagak that-that, tari that-that po rumoh nyan. Kulét putéh kuneng, aneuk jaroe geupanyang-panyang, idong mancong, ban geutreun ba pakaian kok lagak. Meunyoe tari that ureuëng po rumoh, pasti geucukéh lé ureuëng di sampéng, "Ipat po rumoh." Rupanya ban takalon ateueh po rumoh, ya Allah, babah tatôb, ié babah teubiet u luwa. Nyan meuteuga-teuga aju cok HP Teungku foto. Nyang tuha-tuha han geujeuet meusi reutak-reutak Teungku Imum, pane geujeuet foto kan? Pura-pura, "Pah padum ka." Padahai foto cit. Watèe taeu po rumoh tari that-that, na teuingat keu makanan nikeue? Hana, nyang boh tutui nyang nampak ju teuingat. Ban taeu nyang po rumoh lagak ék teuingat tilong keu si manok si kaméng nikeue? Hana, mandum eu ateueh po rumoh, rumoh-rumoh hana yum lé, lagak poi, keucuali poi hi salak pliek. Rupanya gara-gara lagak po rumoh tuwoe keu rumoh, tuwoe keu asoe lam rumoh, meunan keuh ureuëng lam syeuruga. Watèe geukalon Allah tuwoe keu syeuruga, tuwoe keu nikmat syeuruga. Itulah nikmat yang abadi. Nyan neukalon. Maka Nabi geutanyoe dalam Isra dan Mi'raj geukalon Allah. Maka melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Nyang keujeuet uroe nyang paleng gét keu Nabi Isra Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gét adalah lahé Nabi. Pakon gét lahé Nabi? Karena meunyoe hana Nabi, cit ka hana aju donya-donya. Maka ci neueu lôn peugah urutan uroe nyang gét. Peurtama, uroe nyang paleng gét keu geutanyoe uroe lahé Nabi. Keudua, keu geutanyoe Isra dan Mi'raj. Alheuh nyan barô Lailatul Qadar. Geutôi lé ureuëng, Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gét? Leubeh gét lahé Nabi, meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Na ureuëng kheun, Lailatul Qadar kon treun malaikat mandum, Teungku, man lahé Nabi hana treun. Watée malam lahé Nabi, tanazzalul malaikatu warruh. Mampu jeuet panyang that, Teungku, keu tanda le malaikat treun. Soh langét treun malaikat. Ubena jén nyang na i langét han jitreun. Watée neutreun malaikat neubuka sayeuep, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Jén-jén nyang na i langét ka susah hai. Itanyong bak ngon hai jak tatreun jak, ipeugah bak ngon, isok lé ngon hase tatreun. Pakon? Sweeping brat that di donya. Han jeuet itreun. Nyang keujeuet lahé Nabi hana klik. Nabi tanyoe watée lahé hana klik, maka para nabi-nabi geupeugah lam kitab, watée lahé hana klik, bahasa Aceh Pidie hana mau. Lahé tanyoe mandum pakat klik. Awai ma ilée klik phon, aneuk kalau lahé ma ka klik. Aduh. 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 Klik ma. Na mak tuan di sampéng, mak tuan pih klik. Alah, aneuk. Bék ka klik lé, aneuk. Ingat nyan klik. Lakoe ka na woe-woe. Aku telepon hana iangkat. Alèh kai meukawen laén. Brat lom na klik. Na mak droe di nan, i mak tanyoe bak aneuk, nyang keu lagée nyan kupeulahé ka, uroe jih sakét, tak ingat nyang pih klik. Ka lhée droe ureuëng klik. Na mak bidan, mak bidan keu klik. I mak bidan, "Bèk klik mandum, ilôn nyoe klik mandum aja ku keureuja." Ingat nyang pih klik. Lahé malam teuh lahé tanyoe, ijak burông. Burông-burông iklik. I burông leupah Isya iseutèl laju. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" "Aneuk burông keuneuk lahé. Awak meu'en game online keuneuk lahé." Na asèe, asèe klik. Oh, ya asèe malam nyan. Mupakat klik. Pakon tanyoe klik, plak lahé tanyoe, tanyoe pih klik. Owa, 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 klik. Nyang meunyoe hana taklik, i dokto cit icok isintong-sintong lom beuklik. Ipeugah yo, meunyoe hana taklik, bisu ipeugah. Ka ingat kan? Ha, ni kalon. Tanyoe mupakat klik. Pakon tanyoe taklik, rupanya lahé tanyoe awai jak jén. Iteugon bak pusat, bak pusat iteugon. Nyang keujeuet ureuëng teuh lahé geukoh ju teuh lam pusat. Lahé Nabi hana ijak jén. Nyang keujeuet Nabi, ubena Nabi hana klik teuh lahé. Trôn mandum malaikat. Lahé Nabi tanyoe teucrueb lahé. Geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyoe lôn peugah nan kitab, sabab na gurée bék meuhi bangai that lôn na. Teucrueb lahé Nabi. Pakon lahé Nabi teucrueb? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Ho efek. Maka lahé Nabi teucrueb. Watée lahé Nabi geukirém bidan dua droe lé Allah. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh. Tiga baru kujak ulôn daneuen na reuncana peungeuet lôn. Buet Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Asiah peurumoh Fir'aun hai. Teutrok Asiah keunan Nabi teucrueb. Geubeudôh geuteugom lé Asiah, geumat Nabi tanyoe geubeuet. Teuh geubeuet-beuet nyan meukeumat bak tanoh. Hék geubeuet meukeumat Nabi tanyoe. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, ujong jih sama ceurita, umat hana, peue buet hana inong droeneuh? Hana iman. Geubeuet-beuet, hék geubeuet-beuet, geukheun lé Aminah, mak Nabi geutanyoe nyang mulia. Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, geujok ija sawak ijok, tabalot bacut sinyak lôn. Geucok geubungkôh Nabi tanyoe, lheueh geubalot, siap barô teubeuet. Watée teubeuet Nabi tanyoe geukalon teuk muka lé Asiah, putéh meujeureulah. Bèe wangi luar biasa. Itanyoe bèe cueng kadang teuh lahé. Nabi bèe wangi. Nyan keuh barô geukalon muka lagée teuboh beudak. Tari that Nabi geutanyoe. Dan nyang luar biasa watée lahé Nabi. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Itanyoe na nyang gadôh lam darah. Watée lahé sibok mak bidan, geukheun bak ayah, "Ayah hai, kapeuék ié keunoe. Aneuk miet ka lahé nyoe." Ban geupeuék ié lé yah hai saboh tima, hanjeuet saboh tima, geuthat jai darah nyoe ka teubiet darah batée. That teuk darah kayée lom. Mangkiban cit sandio peuék. Peuék sandio geusiram deungon sandio, brung, geusiram ngon sandio. Rupanya ban meurumpok aneuk miet paih ubé kaca aqua. Aneuk miet han sép buleuen. Meukarat iteubiet saban aneuk miet bola. Tapi Nabi tanyoe watée lahé hana meulabô ngon darah. Nyan neukalon trôn malaikat. Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah geuduek. Teungoh geuduek Abdul Muthalib nyan, tum, bum, pum. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza, ngon Uzza. Hanco dum patong meusinthong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah hanco binasa, pam pam pum bum lé reubah patong. Abdul Muthalib meuatrét-atrét geuh. Ban meuatrét meusadeue bak Ka'bah. Puam meusadeue bak Ka'bah geukalon patong dum abéh hanco. Puta lé nyoe, angén tan sapeue han, tapi patong nyan reubah aju hanco. Watée meusadeue Abdul Muthalib bak pintoe Ka'bah, bak bintéh Ka'bah, rupanya imeusu sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakan telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib, geugusuk bak sagoe Ka'bah. Meunyoe basa nyoe pat babah keuh, pat babah keuh ka meusu, barokon hantom ka meusu. Teungoh geugusuk-gusuk sagoe nyan ka imeusu sagoe saboh teuk. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Artinya, kon jin, kon malaikat geukirém lé Allah. Peucit manusia. Ka dua boh sagoe imeusu. Beudôh Abdul Muthalib geugusuk-gusuk lom, imeusu sagoe saboh teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, hai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Ya, berarti Nabi nyoe tukang bi khabar gembira ngon khabar takut. Puta khabar gembira, na syurga. Puta khabar takut, na nura. Tugaih Nabi. Ka lhée boh sagoe imeusu. Teungoh geugusuk-gusuk nyan lé Abdul Muthalib, geukheun bak sagoe keupeuet nyoe basa nyoe peukapreh lom ika. Rupanya sagoe keupeuet sudut yang keempat berbunyi, "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé na. Soe hebat lahé Nabi ngon Lailatul Qadar. Maka urutan malam nyang gét, lôn ulang keulayi, peurtama lahé Nabi, keudua Isra dan Mi'raj, keulhée Lailatul Qadar, keupeuet Nisfu Sya'ban. Nyang keulimong Asyura, 10 Muharram. Ahli nyan teuh lom urutan malam nyang gét, teumasok malam Jumat. Nyang keujeuet bak malam Jumat beu le ibadat. Ureuëng-ureuëng awai neukalon u malam Jumat, ureuëng nyang toe binéh laôt han geubi jak u laôt. Pakon? Supaya geujak malam Jumat. Ureuëng awai-awai malam Jumat geupeugét dalaé di meuseujid, geupeugét dalaé di meulasah. Beuet Yasin malam Jumat di meuseujid. Di pesantren aneuk miet nyan baca Yasin, ahli nyan peugét muhadarah. Malam-malam Jumat ureuëng awai geukhanduri rumoh keu aneuk yatim. Ka hana ramé meudua droe ureuëng. Nyan geupeurayeuk malam Jumat. Itanyoe uroe nyoe nyang na teuingat cit tok sipeue. Saya tanyong bak gob peue malam lé malam singoh. Malam singoh, malam Jumat. Yes! Bak yes ubé raya, nyang tapike keuneuk ibadat. Igat nyan kon, nyang keu sipeue tok teuingat igat nyan. Bak yes! Nyang ureuëng-ureuëng model lagée nyan meunyoe taplah ulée geucok, tacok parang plak, taplah ulée, ta-eu teuh utak geuh nyang ka hana utak, iluweue kolor sagai. Ata keu na ureuëng model nyan lagée ureuëng ipok moto. Lipok moto, pluk ipok moto, rupanya ulée meusak yub ban moto, lipéh ulée ukuran. Ibeudôh ureuëng iplueng jak bantu bai kalon-kalon lé ureuëng kan. Soe lé nyoe? Ulée ka lipéh. Rupanya iseutôt-seutôt utak ka hana ituho. Ipike peue na meukeumeumat bak ban moto, ieu bak ban moto hana. Rupanya ka keuh na KTP lam gantong. Rupanya cok teuh KTP lam gantong, ieu teuh, oh, ureuëng gampông pulen lagée. Beudôh telepon teuh keuchik. "Assalamualaikum, Pak Keuchik." "Waalaikumsalam." "Nyoe na warga droeneuh, Pak Keuchik, ipok moto, Pak Keuchik, empat musibah. Ulée lipéh igilho lé moto, Pak Keuchik. Nyang keuh kamoe ka hék, kamoe seutôt-seutôt utak hana kamoe tuho, Pak Keuchik." Geuseuôt lé Pak Keuchik, "Soe nan ni?" "Si Pulen." "Oh, hana peue ka seutôt lé, memang hana utak jih." That jai bana dum. Angglah nyoe. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet nyan urutan malam-malam gét. Maka lahé Nabi luar biasa, memperingati Maulid Nabi. Saat nyoe lagu ka lheueh kheun lé Teungku jih bunoe, masalah soe nyang peringati Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, ureuëng nyang peringati Maulid pertama, ya kan? Ya, geupeugét acara rayeuk geumeukhanduri, sampai soe nyang karang-karang kitab nyan geuyue kalon sampai na ureuëng karang kitab Barzanji. Ya, kitab meudike nyan. Geubi hadiah cukup rayeuk lé Salahuddin Al-Ayyubi keupada ureuëng nyang karang ceurita Nabi. Jadi dalam Barzanji nyan geupeugah inan, "Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwali marwiyah, tuwuffiya bil Madinati Munawwarati Abu Abdullah." Ya, geupeugah ceurita. "Walamma tamma min hamlihi syahrani," manakala mumé Aminah 2 buleuen, "tuwuffiya bil Madinah Munawwarah Abu Abdullah," meninggallah di Madinah Munawwarah, yaitu ayah Nabi Abdullah. Jadi cerita-cerita Nabi. Maka Salahuddin Al-Ayyubi geujok hadiah keu ureuëng nyan, geujok méuh, geujok intan dan permata keu ureuëng nyang karang sejarah nyan. Tapi mieu cit neukalon lôn keumeupeugah laén saboh cerita kelebihan ureuëng memperingati Maulid Nabi. Di masa Khalifah Malik bin Marwan. Malik bin Marwan. Gobnyan raja. Keubeutulan di masa Khalifah Malik bin Marwan nyan, na sidroe aneuk miet muda tinggai ngon mak. Aneuk yatim tinggai ngon mak. Hobi aneuk muda nyan asai ka seupôt uroe baplueng-baplueng guda. Adak bahasa geutanyoe lawét nyoe baplueng honda keunan. Asai ka seupôt manoe ju sôk bajée gleh cok honda balap-balap. Nyang saboh model cit koh geuneuk phot lom beukaru gob. Meunyoe teungoh meugreb gob-gob anjih seumayang. Rupanya hadirin yang berbahagia, aneuk muda nyan karena jameun gohlom na honda, peuplueng guda. Bak saboh uroe teungku li manoe ngon gleh keudeh jisôk bajée-bajée boh minyeuk wangi cok guda, peuplueng teuk guda. Cudup, keucudup, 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 keucudup. Teungoh baplueng-baplueng guda, meulagu ateueh guda. Hai lagée aneuk muda lawét nyoe kana headset kan, culok lam punyueng peuduek HP. Jameun beupané ata nyan. Sira bak plueng guda nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Ya mu'alliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Cudu, kucudu, kucudu bak plueng guda. Rupanya bak uroe nyan di guda meutuwah nyan pih, oh, ma seumangat that-that lagée baleueh keunong kara tindeng. Cukôp teuga iplueng guda. Ipeuplueng teuh guda, lewatlah dikeue istana Malik bin Marwan. Raja. Rupanya i raja nyan na aneuk geuh saboh lam dara, aneuk inong saboh khong bahasa Cina. Nyoe bahasa Aceh peue? Saboh tok-tok. Bahasa Indonesia semata wayang. Eungkôt tari aneuk geuh, aneuk raja, eungkôt brat tari, nyang keu nyan saboh aneuk geuh. Di aneuk dara geuh nyan pih seupôt nyan hana meukon iteubiet u luwa istana. U luwa pintoe geureubang. Pintoe geureubang istana iteubiet, ineuk koh jalan blah radeh. Rupanya guda aneuk muda nyan teuga that iplueng. Watée teuga that iplueng, aneuk dara nyan paih ikoh aneuk raja, ikoh jalan. Rupanya guda hana pat rem, Teungku, kon lagée Honda jih na rem cakram. Hana pat tarek, jitarek-tarek guda nyan, rupanya guda bak teungoh teuga that iplueng, aneuk dara, aneuk raja ikoh jalan, ipeuék aju, bum, roh meugilho aneuk raja. Meupeuék aki guda paih bak dada aneuk raja. Hinan aju is dead. Ibu tahu is dead? Duduk di keudè makan kerepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Hai is dead, mati. Rupanya maté aneuk raja, jiteubiet teuntra, Teungku, ijo, Teungku. Teuntra raja. Ikalon aneuk raja ka teutiek inan, ibeudôh jidrop, icok aneuk muda nyan diba u istana. Peutamong keudeh u istana, peuleumah bak raja, "Ya daulat tuanku, aneuk droeneuh ka itinggai geutanyoe." Geuklik raja ubé raya. Geutanyong lé raja, "Buet soe?" "Buet aneuk muda nyoe, ya daulat tuanku." Aneuk muda nyan pucat muka. Rupanya geukheun lé raja dudoe, "Wahai aneuk muda, nyawa dibayar deungon nyawa. Aneuk lôn maté bak beuguda kah, meunyoe meunan kah beumaté bak jaroe lôn. Meunyoe meunan, meunyoe basa geutanyoe singoh lheueh aneuk lôn, lôn seumiyueb. Lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, kah akan kukoh takue dikeue," meunyoe basa tanyoe peugah panggong lagée nyoe, "kukoh takue dikeue ureuëng ramé, supaya ngat ikalon lé ureuëng laén bahwa hukuman lagée nyoe." Rupanya aneuk muda nyan ka meutot-tot, ikheun bak raja, "Ya daulat tuanku, neupeumeuáh." Geutôk lé raja, "Nyoe kon buet lakée meuáh, nyawöng." Kecuali Indonesia bak tanyoe nyan jeuet lakée meuáh, nanti keluarganya akan disantuni. Kami turut berbela, kami mohon maaf sedalam-dalamnya. Ureuëng ka maté pun mohon maaf. Tapi jameun hana, nyawa dibayar dengan nyawa. Nyang keujeuet meunyoe ipeumeuáh, ka meunan huköm kitab kan? Meusi ipeumeuáh, bayeue 100 boh unta. Huköm kisas. Huköm bayeue diat, diat. Bayeue 100 boh unta. 100 unta nyan pih kon lagée maksud nyoe meusi 100 boh unta. Nyan na unta teuk, nyang unta 40 boh basa tanyoe, na unta beumumé payah mita lom. Aci neueu teuk uroe nyoe padum yum saboh unta di Arab. Meunyoe 100 boh unta kon miliaran nyan. Miliaran nyan. Nyan saboh-saboh nyawöng. Nyan meunyoe ipeumeuáh, hana ipeumeuáh, maté, maté. Nyan huköm agama. Meusi neubeudôh droeneuh, lakée meuáh nyoe cuntoh. Neubeudôh droeneuh, neupoh lôn maté. Nyan huköm jih beudôh aneuk lôn poh droeneuh. Maté cit. Ya, huköm kisas ju ikoh takue ju lom. Rupanya aneuk muda nyan ikheun bak raja, "Ya daulat tuanku, neupeumeuáh." "Oh, hana meuáh-meuáh." "Hék, ilakée meuáh hana lôn saja, raja." "Hana, hana saja." Rupanya teungoh beungéh nyan ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya daulat tuanku, meunyoe hana neupeumeuáh lôn, neubi idin keu lôn. Lôn woe siat u gampông, kareuna lôn na mak lôn. Watée lôn beurangkat bunoe hana lôn lakée idin bak mak lôn. Lôn jak lakée idin singoh lôn gisa keunoe lom. Geukheun lé raja, hanjeuet kaplueng. Han lôn plueng ya daulat tuanku. Insya Allah lôn gisa lom keunoe. Hana insya Allah, pane na kaba lap, hana hewa, hana tuho seutôt. Hék ilakée rupanya na ureuëng sidroe lam kawan nyan geu-eu sabe ateueh aneuk muda nyan. Watée geukalon ateueh aneuk muda nyan, nyoe sang hi gét akai aneuk muda nyoe. Ata meunoe na bahasa, wajah seseorang mencerminkan kepribadian seseorang. Biasa kan hi sidroe ureuëng ék tateubak akai kan? Nya kan? Walaupun sigoe-goe meubalek. Meunoe contoh. Ban eu sidroe ureuëng ôk panyang trok u bahô. Bak badan peunoh tato. Na teubayang neunya ureuëng malém? Han kan? Nyang keujeuet keunan awak-awak jak dari Jawa nyang jak ngon Honda brôk nyang keunan. Keunan Honda-Honda brôk lewat bak jalan. Awak pang nyang keu meutato-tato mandum. Itanyoe kan, ipeugah lé ureuëng, "Jangan berburuk sangka kepada orang lain. Belum tentu wajahnya seperti hatinya. Hatinya lebih baik kadang." Tapi meunyoe tajak jok seudeukah keu awaknyan, ék rab até teuh. Han. Ilong meulimong hana rab até. Sibrôk akai. Ilong daripada kuak jok seudeukah lagée nyan, kutem jok seudeukah keu bileue meuseujid. Teungoh geurah-rah kulah jok seudeukah meu-20, 50 nyoe pat, ya kan? Daripada tajok keu awak pang nyang miseumayang tan cara lahé ta-eu cit meunan, nyoe mi kan? Ha, berarti saban akai tanyoe dua teuh. Maka wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Ban ta-eu sidroe ureuëng gleh keudeh hi, tupi putéh bak ulée, meuija krong lom. Nyan teubayang cit teungku ju kan? Walaupun pancuri kadang. Nyoe lakée meu'ah. Maka geukheun lé ureuëng awai, ya, neu-eu bék tatanda. Maka na tanda khusus kheun ureuëng awai, pancuri u neukruet bak ulée. Pancuri teubée meubulée dada. Pancuri manok mata lam parék. Pancuri iték mata lam paya. Keu tanda. Tapi hana teuntée mandum. Bék enteuk droeneuh nyan neuhafai pancuri u neukruet bak ulée, pancuri teubée meubulée dada, paih neuwoe u rumoh. Ayah aneuk miet geusut bajée, dada meubulée, neutunyok teuh, "Pancuri teubée awak ai rupanya." Keu lakoe soe peugah engku ahé. Telepon lôn ka geuancam lôn lom. Rupanya ureuëng nyang geukalon sabe ateueh aneuk muda nyan. Watée geu-eu ateueh aneuk muda nyan, nyoe sang jujur aneuk muda nyan. Geutunyok teuh jaroe ureuëng nyan, ureuëng lam kawan ramé-ramé. "Ya daulat tuanku," nyoe pat. Neubi idin aneuk muda nyan bah iwoe keudeh siat. Singoh igisa lom. Geuseuôt lé raja, "Meunyoe iplueng pakri?" Seuôt ureuëng nyan, "Meunyoe iplueng lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn mantong. Lôn jamin 100%." Beuhe that ureuëng nyan geujamin aneuk muda nyan. Di ureuëng nyan pih na ngon geusampéng geucukéh laju, hai, peue kajamin na katusoe nyan? Hana, jamin laju. Ah, tinggai KTP kah. Hom, hana kuteukon, teuku-eu teuk muda nyan sayang. Rupanya karena geujamin, kheun raja, meunyoe meunan ka keujeuet, beudôh jak woe singoh, meunyoe basa tanyoe, lheueh kuseumiyueb aneuk lôn, poh-poh 12 uroe, kah kukoh takue di lapangan. Gisa keunoe na kadeungoe? Na. Ilakée idin aneuk muda nyan bak raja, ilakée idin bak ureuëng jamin, "Neupeuidin lôn, ka neuidin lôn, terima kasih ka neujamin lôn." Gét. Beudôh aneuk muda nyan icok guda igisa lom. Iwoe lom bak ma. Nyan hana ikheun lagu lé, ka susah até. Singoh maté peue lagu lom, peue lagu teuneukheun meukeun bila Izrail datang memanggil. Iwoe ju ngon ié mata breb brob, breb brob, tingat i keu mak, singoh lôn ka habéh umu, pakri mak kutinggai sidroe. Iwoe rumoh geutanyong lé mak, "Peujeuet nak teulat kawoe, malam nyoe ka malam barô trok kawoe?" "Mak, lôn musibah, mak." "Peue ta musibah nyan?" "Lôn pok aneuk raja ngon guda, mak." "Maté?" "Maté, mak." Geutanyong lé mak, "Man kah hana idrop?" "Lôn ka lheueh idrop, mak." "Man nyoe ka idrop kiban cara kawoe?" "Na ureuëng sidroe geujamin lôn, mak. Kareuna lôn singoh ineuk koh takue lé raja. Poh 12 lôn payah lôn gisa lom singoh mak, kareuna lôn ineuk koh takue mak, kareuna maté aneuk raja." Geuseuôt lé ma, "Aneuk eu, singoh ban beungoh gisa. Bék sampoe maté gob saboh teuk nyang jamin gara-gara kah neuh. Singoh ban beungoh gisa aneuk, na kadeungoe?" "Na, mak." Cukôp warai ma. Cukôp gak ulée ma. Nyang meusi aneuk tanyoe lagée nyang keujadian ma, "Lôn ka kupok aneuk gubernur di Banda Aceh." "Ma hana idrop kah?" "Maté, maté, ma kah hana idrop." "Lôn ka idrop, mak." "Ma peujeuet kawoe?" "Ijamin lé Imum Chik Meuseujid Raya Banda Aceh, mak. Nyang keu singoh payah kugisa kareuna lôn itimba, mak." Nyan meunyoe mak tanyoe langsong kheun, "Aneuk eu, bék gisa lé. Medan cukôp luwah mantong. Beugadôh ka peuluwang." I Medan na pacut keunan ka uroe KTP Medan, u Malaysia ka beurangkat. Na kadeungoe? Ha, nyoe meunyoe ma geutanyoe. Iseuôt lé aneuk, "Ma meulinggai Teungku Imum Chik jih ikoh itimbak geuh nyan, pakri mak beukeumah ma geuh keudeh. Kon cara ayah geuh kah." Rupanya di ureueng inong nyan laén sidroe geuh, "Aneuk, bék sampoe ka meuninggai aneuk raja, meuninggai gob sidroe teuk, singoh ban beungoh gisa, na deungoe?" "Na, mak." Rupanya singoh ban beungoh hai mi meutuwah, lheueh seumayang-seumayang aneuk muda nyan. Lheueh jieb ié beudôh jak teugom mak. Jiteugom mak, jicôm mak, ilakée idin bak mak. "Mak, neupeuidin lôn, mak. Ubé nyang kana lôn peubuet kadang na keusalahan lôn. Neupeumeu'ah, mak." "Gét, aneuk meutuwah. Mak, di akhirat tameurumpok keulayi singoh, mak." "Gét, aneuk, neumeudoa keu lôn, mak." "Gét, aneuk, beuseulamat, aneuk meutuwah." "Hai mak, peuseulamat ikoh takue?" "Oh, ka jak aju keudeh, pokok jih beuseulamat keuh." Ibeudôh aneuk nyan itreun dari rumoh. Meunyoe basa tanyoe idong bak reunyeun keu barat, bak babah pintoe idong keu barat. Jikheun lé aneuk nyan sira idong, peue ikheun, "In khalasaniyallah jisman min hadhil waqi'ah a'mal walimah li maulidin nabi." Ya, nan teupeue ikheun? Nan teupeue ikheun? Nyang keu nyan ikheun. Teungoh tapeugah nyan ikheun, hana teupeue ikheun. Ah, hana teupeue arti, lôn pike hana teupeue ikheun. "In khalasaniyallah jisman." Jika Allah mengklirkan, Allah geupeugleh urusan lôn, jisman, tuboh lôn, min hadhil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, Allah klirkan masalah, a'mal walimah, lôn peubuet khanduri, a'mal walimah li maulidin nabi. Walimah nyan bahasa geutanyoe kan khanduri pesta. Khanduri ureueng meukawen. Artinya akan saya buat semacam kenduri orang pesta keu maulud Nabi. Ya, li maulidin Nabi. Jadi lôn peugah maulud lagée khanduri ureueng meukawen ju. Beumewah. Nyan ikheun lé aneuk muda nyan. Ibeudôh aneuk muda nyan pluek iék ateueh guda. Icok guda ibalap, dubu, dudu, bubu, bubu. Nyan hana kheun lagu lé cit. Peue lagu teumalom, poh 12 ka tinggai tanyoe. Hana, ipuplueng guda meuasap. Rupanya bak rumoh raja panggong-panggong ka lheueh peugét. Aneuk raja ka lheueh geuseumiyueb. Beudôh raja geuék aju ateueh panggong. Geukheun ureueng ka abéh meutamon, geukheun lé raja, "Ho ka aneuk muda nyang pok nyan?" Seuôt lé ureueng, "Galom igisa." "Meunyoe galom igisa, awak jamin ho?" Di ureueng jamin teuh geuneuk tunyok jaroe watèe geuyue rhot. Ikeudeh geutunyok, ikheun lé ngon watèe geutunyok. Hanjeuet beuet lé jaroe meutot-tot. Icukèh ngon di sampéng, KTP ka jok keu lôn lé. Ka kupeugah, meusoe-soe lé kah kajak jamin. Meukaturi tan. Geuseuôt lé ureueng nyan, meunyoe nyawöng, meunyoe ajai bak rimueng han lé bak buya. Meubeudôh jak ék, geuék teuk aneuk reunyeun. Watèe geuék aneuk reunyeun, lagèe nyoe reunyeun. Na aneuk reunyeun lhèe neuk, tujoh neuk ie mata geuh. Han trok-trok watèe geuék. Keuneuk koh takue lé raja. Raja ka geumat peudeueng. Meukilat-kilat peudeueng. Watèe geuék aju ureueng nyan, rupanya deuh ureueng kalon aneuk muda nyan jipuplueng guda lam anoe gasui nyan, dalam padang tandus nyan, meuabée bu, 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 jibalap abéh-abésan. Rupanya na ureuëng kheun, "Hôi lé tuan daulat tuanku, pakon?" Ipat sang aneuëk muda nyan ka trok. Meugeupreh di raja dia. Rupanya biet-biet aneuëk muda nyan trok. Jikat guda jibeudôh aneuëk raja, aneuëk muda nyan iék u ateueh jih. Watée iék u ateueh jiteugom ureuëng nyang jamin, "Neupeumeuáh lôn rab teulat bacut." Geuseuôt lé gaya, "Meunyoe lagée nyoe meuáh, meunyoe hana kajak, beumaté ma ku han kupeumeuáh." Gét. Beudôh ureuëng nyan meugeutreun teuk, di ureuëng nyang geujamin nyan watée geutreun, nyan bunoe aneuëk reunyeun lhée neuk tujoh hi mata. Watée geutreun meusineuk hana deuh lé bung muyueb geugrôp. Seulamat nyawöng geuh, peue geudong malom, ka hana deuh lé aneuëk reunyeun. Rupanya beudôh raja sab geutarek peudeueng lam sarong. Watée geumat peudeueng geuneuk halin peudeueng ateueh takue aneuëk muda nyan. Deuh bak mata raja, aneuëk muda nyan aneuëk geuh ka udeb lom. Cit aneuëk dara geuteudong aneuëk geubam geupeureut peudeueng bak jaroe. Teuga krum geurungkam aneuëk muda nyan, geuwa aneuëk muda nyan cukôp treb. Sira geuuem aneuëk muda nyan geukheun bak aneuëk muda nyan, "Hai aneuëk muda, amalan peue kapeubuet lé kah? Seuhingga kah aneuëk lôn bak mata kuteubayang kah sang-sang aneuëk lôn. Peue ta amalan kapeubuet?" "Hana ya daulat tuanku." "Na." "Hana ya, na. Pasti na amalan bak kah." "Hana ya, na. Ci kapeugah peue ta nyang na, nyang hana peue kapeugah." Seuôt aneuëk muda nyan, "Nyang na daulat tuanku, watée lôn jak i rumoh lé lôn lakée idin bak mak, lôn dong bak pintoe keue keunoe u barat, lôn kheun sikrek." "Peue ta kakheun?" "In khalasani ya Allah. Jika Allah mengklirkan jisman tuboh lôn, geupeugleh tuboh lôn, min hadzihil waqi'ah, daripada keujadian nyoe, a'mal walimah li maulidin Nabi, lôn khanduri keu maulud Nabi." Nyan nyang na lôn kheun. Meunan kakheun, nyan. Prup ureuet peudeueng, geubeudôh raja meunyoe basa tanyoe geukheun bak aneuëk buah, "Hai, jak cok umpang péng lôn siat." Geucok péng meunyoe basa tanyoe trok 50 juta geujok keu aneuëk muda nyan, "Nyoe seudeukah lôn keu kah. Beudôh jak woe. Meunyoe meunan kah uroe nyoe bebas, beudôh jak woe." 50 juta. Di ureuëng nyang jamin jih geu, adak meukée bunoe. Meuramah kée kuat treun. Ikan nyan pih ka teulah. Ibeudôh aneuëk muda nyan ilakée idin bak raja, meunyoe basa tanyoe ijok seudeukah keu ureuëng jamin, ibeudôh jak woe. Peue ta keuleubehan geuti teumeung lé aneuëk muda nyan. Rupanya nyang peurtama, gara-gara ineuk khanduri maulud, ineuk keu maulud, nyang peurtama seulamat nyawa. Nyang keudua seulamat tuboh. Tuboh jih hana cacat, sapeue tan meugeupoh tan lé raja. Itu hikmah nyang keudua. Nyang keulhée mudah raseuki, nyan péng geujok lom lé raja. Bak yakin that-that. Ya, itulah kelebihan memperingati hari lahir Nabi. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Ya, kan kamoe ulang lom. Rupanya hadirin yang berbahagia Allah Ta'ala, karena Nabi nyoe sangat mulia, geupeumulia peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi. Nya rahasia jih. Meunyoe teuka geupeumulia sidroe ureuëng lé Allah, geupeumulia barang nyang meusangkot bak ureuëng nyan. Na muphom? Hana? Aci neueu beuh geupeumulia barang meusangkot bak ureuëng nyan. Nabi Musa bak saboh uroe geuneuk tamong lam masjid. Ternyata bak aki Nabi Musa, di kaki Nabi Musa ada sendal, na silop. Watée geuneuk tamong lam masjid, Allah geukheun bak Nabi Musa, "Musa, na lôn ya Allah, suet silop. Buka silop. Bék peutamong silop lam masjid." Nabi Musa meubruh geusuet silop. Hana geupeutamong silop lam masjid. Han geubi peutamong lé Allah. Nabi Musa. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Tujoh lapéh langét geuék. Lôn tanyong bak droeneuh, soe mulia langét ngon bumoe? Soe mulia? 100 goe mulia langét. Pakon? Di bumoe nyoe dumpeue na, najih na di bumoe, hana ka dumpeue-dumpeue, maksiet di bumoe leungkap. Contoh, nyoe contoh lakée meu'ah. Meusi tanyoe di Lueng Daneuen nyoe, peue ta nyang hana ureuëng peubuet desya rayeuk inoe i Lueng Daneuen? Peue Peue nyang hana ureuëng peubuet desya rayeuk. Mandum geutanyoe na tapeubuet desya, peue desya rayeuk, tinggai seumayang. Dum ureuëng ilong dan tinggai seumayang. Puasa lagée nyan, na cit nyang geuyue puasa lé Allah sibuleuen, kadang-kadang sibuleuen 30 uroe, na nyang 15 uroe puasa, na nyang 3 uroe, na nyang meusiuroe tan geupuasa. Kan desya rayeuk di cit. Jadi tanyoe i bumoe nyoe leungkap. Di langét hana ureuëng peubuet desya. Nyang keujeuet manusia biasa nyoe, tanyoe-tanyoe nyoe, han jeuet taék u langét. Maka ureuëng-ureuëng Amerika, ureuëng-ureuëng luwa nanggroe, ka jameun ka seumiké ineuk ék u langét, Teungku, kon u buleuen. Tapi éh buleuen ni teumeung ék. Tapi awaknyan program ék u langét, tapi han jeuet ék, pakon? Allah geugunci pintoe langét keu ureuëng-ureuëng maksiet. Nyang keujeuet soe nyang jeuet ék u langét? Ureuëng mulia. Maka nabi-nabi jeuet ék u langét. Maka watée Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, bak langét keuphon meurumpok Nabi Adam, ahli nyan meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Musa, meurumpok Nabi Idris, meurumpok Nabi Harun, meurumpok Nabi Ibrahim, meurumpok Nabi Yusuf, meurumpok nabi-nabi bak langét. Tapi nabi-nabi nyan teubatas. Meusi bak langét keusa Nabi Adam, mungken inan sagai Nabi Adam hana ék langét keudua. Ya, meunan. Tapi Nabi Muhammad tujoh lapéh langét jeuet ék, pakon? Karena leubeh mulia, leubeh hebat Nabi geutanyoe daripada nabi laén. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj ngon silop geuék u langét. Ngon silop. Padahai langét cukup muli, tapi ngon silop. Ék Nabi langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, trok bak langét nyang keutujoh. Bak langét nyang keutujoh nyan na aras. Aras nyan teumpat nyang mulia di langét. Bak aras nyan na malaikat mukarrabun, malaikat nyang toe ngon Allah. Meutriliun malaikat teungoh geuibadat. Watée trok Nabi tanyoe bak aras nyan, Nabi tanyoe tinggai geuh, aras nyoe teumpat mulia. Geusuet silop. Ya, geusuet silop Nabi tanyoe. Teungoh geusuet-suet silop, geukheun lé Allah Taala bak Nabi tanyoe, "Muhammad, bék suet silop. Jangan buka sendalmu, Muhammad. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata nyan, leubeh mulia silop gata daripada aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak. Adak meukan kareuna gata Muhammad, cit meuarah tan kupeugét, sapeue han kupeugét," kheun Allah. Bloh arah nyan ngon silop gata. Beudôh Nabi ngon silop aju geuék ateueh aras. Nyan, meunyoe meunan trok bak silop Nabi geupeumulia lé Allah. Na tom neueu silop Nabi? Silop Nabi na tom neueu? Hana, nyang na HP neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Gambaran replika silop Nabi kan, lakée meu'ah, nyang na sôk-sôk tupi haji nyan kan, nyang sôk tupi putéh meunoe, ladôm ka na ateueh ulée nyoe. Na gamba ipeugét sab, meunyoe tapeudong tupi teu gamba nyan, lagée hi pintoe geureubang meuseujid na meunan, meuputa meunan. Nyang ka na ateueh tupi nyan, nyan kheueh replika gambar seundal Nabi Muhammad, ladôm i sampéng inoe, ka na lagée, lakée meu'ah, lagée tupi Sirul Mubtadin ka na. Ka na gamba-gamba nyan. Itu gambar seundal Nabi Muhammad. Gambaran. Lagée gamba nyang keu nyan silop Nabi. Pakon geupeuduek bak ulée? Karena aras itu, makna aras tempat yang tinggi i langét. Bak manusia, tempat yang paling tinggi ulée, maka peuduek bak ulée, maka peuduek bak tupi. Walaupun dia na ulée laén di miyueb. Ulée teuôt maksud lôn, bék ho laén tinggai. Neueu trok bak silop geupeumulia lé Allah Taala. Nyang keujeuet ureuëng ka mulia, silop-silop mulia. Nya kan? Meusi lagée contoh jameun mantong Abu Tumin di Blang Bladeh. Abu Tanoh Mirah, kan? Abu Kuta Krueng, kan? Ban geujak sa silop cit silop Swallow geutu. Neueu kareuna gobnyan mulia, siap ban geujak Abu piôh, pluek geupiôh Abu. Nyan cit ka na ureuëng cok silop. Silop Swallow tiji ju sia u dalam ipeutamong silop Abu nyoe kan. Meusi ban geusut silop Abu, neujeuet jak neugilho silop Abu meunan neubloh. Neujeuet. Han, pakon? Yo teuka Abu, kon yo teuka silop. Nyan neueu silop, silop Swallow, tapi Abu pakai. Man nyoe tanyoe sôk silop Swallow na yum. I meuseujid cukôp jai gadôh silop Swallow. Silop tanyoe. Tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan, nyan nyang kot. Hana icu silop, icu lumbôi. Nan tu'oh icu lumbôi? Teutanjak lumbôi 11, teudawa lumbôi 10. Lumbôi-lumbôi icu. Ha, maka geupeumulia lé Allah lagée nyan. Meunyoe ka geupeumulia, silop-silop geupeumulia. Polpen, polpen iduek bak ureuëng malém, bak polpen mulia. Geusuet polpen lé Abu Tumin. Siap geusuet polpen. Hai. Neutuléh di lumbôi teungku nyan. Siap. Geucok lé ureuëng geutuléh. Watée lheueh geutuléh, watée geupulang nan eu kiban cara pulang. Kan ta-eu lé ikeue Abu kan. Lheueh ta-eu tacok, nyan pat Abu, nyan cara pulang polpen. Aci polpen iduek bak gantong toke sawét. Habéh polpen hati. Ha. Bak ijok mantong. Watée lheueh tatuléh takheun, ha, kacok pulang keudeh hi ata geulawa. Meunyoe nyan kudeh blah deh. Alah karot kudeh lam lueng, au beuka keuh. Ha, ni. Trok bak silop, trok bak polpen, hana mulia, pakon tanyoe hana mulia. Keunoe neu-eu mi-eu, tupi nyang na bak ulée. Nyoe tupi nyoe nan tudum yum tupi nyoe. Kan 40 ribée 50 takheun saboh. Tapi bak ulée soe iduek? Bak iduek tupi nyoe bak ulée Abu Paloh Gadeng, iduek nyoe bak ulama-ulama, bak ulée Abu Tumin, bak ulée Abu Mudi. Neujeuet mat tupi nyan bak ulée Abu meunoe. Han kan? Ha, ni meuhai yum tupi nyan. Geupeuduek ikeue mantong han tajeuet lingkeue teungku. Payah talingkeue tawét jiôh keudeh. Pakon tupi Abu ikeue. Beudah geutanyoe sôk tiih tanyoe, ijak ngon lam keudè bak ulée ikhôb. Puak ikhôb tupi-tupi geulawa keudeh. Eh, tingkeu hai, ya, ni ikeue. Pakon hana mulia tupi, tanyoe hana mulia. Ka, lôn peugah nyang tanyoe keuleubehan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyoe, jangankan dirinya pribadi, namanya saja mulia. Nan mulia Nabi tanyoe, nan. Neu lôn peugah keuleubehan nan Nabi, habéh nyoe tawoe. Ka, na meukarat nami? Kalau berkarat, Bu, kasih minyak lampu. Hai berkarat ka meukeuratan. Nan Nabi tanyoe. Nabi Adam, geupeugét Nabi Adam lé Allah lam syeuruga. Lheueh geupeugét Nabi Adam, geupeugét Siti Hawa. Meutinggai teuk dua geuh lam syeuruga. Dua geutok lam syeuruga. Adak geukheun bak Siti Hawa meunoe, "Hawa, syeuruga milik kita berdua." Cocok. Pakon ci dua geutok lam syeuruga. Tapi han takheun Nabi Adam. Aneuk muda ilung dan na pernah ikheun bak cewek, "Dek, dunia milik kita berdua." Itanyong lé sinong, "Yang lain, Bang?" "Yang lain ngontrak, Dek." Bai pereksa lé gob, Honda ata gala, sipatu ata abang, ileue ata adek, HP ata ngon. Nyang na ata jih, enteuk itoh geuntot, pruk nyan nyang asli ata jih. Nyoe keu contoh. Nabi Adam hana geukheun, "Syurga milik kita berdua." Rupanya geupeugah jén lé Allah. Watée geupeugah jén, geupeulôk di lam syeuruga. Jén-jén awai lam syeuruga cit. Ibeudôh jén ikalon ateueh Nabi Adam ngon Siti Hawa dua, geucukôp seunang. Cukôp seunang. Rupanya di jén han ék eu keuseunangan Nabi Adam. Keujeuet jén nyan lam syeuruga kan ka brok kai. Han ék eu keuseunangan Nabi Adam ngon Siti Hawa. Ingat jén, nyoe meunyoe Nabi Adam ngon Siti Hawa teubiet awaknyan dua, pasti lôn tinggai dalam. Lôn lah. Ha, nyan akai jén gob beugadôh, gob beumaté, bak ipike ngat seulamat droe. Keujeuet na akai ureuëng lagée nyan, gob beuceulaka. Geuchik gampông han ék takalon, beugeutreun geuchik nyan. Nyang kurang lheueh geutreun geuchik nyan, jih paih jih han tem ék. Dak meudeh keu ék jih, jih paih ék, geuchik beugeutreun, ka cukôp meuhut-hut akai. Lagée akai jén lam syeuruga. Rupanya Allah Taala geukheun bak Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Adam, Hawa, pajoh peue nyang hawa laju, jieb peue nyang meuheuet. Tapi ingat, na bak kayée sibak," geupeugah lé Allah, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Nyan bék kaputo-puto droe keu bak-bak kayée nyoe. Han geubi puto, Tuhan. "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe kapajoh Adam, kheun Allah, "Zalim. Kamu zalim, Adam." "Siap, ya Allah." Peugah bak Siti Hawa bék pajoh. Siap, ya Allah. Rupanya ideungoe lé jén. Teuingat jén. Nyan keuh inoe. Nyoe keuseumpatan. Beudôh jén mi rayu teuk Nabi Adam. Sabe-sabe rayu Nabi Adam. Rupanya han ék rayu lé, jipeugah macam-macam. Ipeubloe nan Allah lé jén. Ikheun lé jén nyan, "Adam, na kateukon Allah han geubi pajoh boh kayée nyoe?" "Hana." "Meunyoe kapajoh boh kayée nyoe, nyoe boh khuldi. Meunyoe kah kapajoh, kah keukal lam syeuruga. Pi meunyoe hana kapajoh, Allah na reuncana geuneuk peuteubiet kah beudeumi Allah, Adam. Kah geuneuk peuteubiet lam syeuruga, Tuhan dua ngon Siti Hawa. Bak beudeumi Allah lom, ya." Nyang keujeuet kana ureuëng atai geumeusumpah ngon beudeumi Allah. Ureuëng mutang bak tanyoe na neu. "Hana péng, hai, kabi siat kumutang, beudeumi Allah kubayeue, beudeumi Allah," padahai cit sulét. Teuk-teuk lakée geuh nyan rab innalillah gana geubayeue, ya kan? Ureuëng meukat lagée haba nyan. Hanjeuet kureueng lé, hanjeuet kubi nyan ku. Nyoe pangkai kan beudeumi Allah, ku padahai cit kan, ya. Pakek deumi Allah nyan rupanya jén deumi Allah cit. Rupanya dudoe lheueh kiban bak irayu Nabi Adam, meurôh teuk geupajoh Nabi Adam. Pajoh Nabi Adam boh kayée khuldi ngon Siti Hawa. Watée lheueh pajoh hai mi meutuwah, nyan keuh hikmah nyang paleng rayeuk. Gara-gara pajoh nyan Allah geupeugét buet do-doi droeneuh. Donya. Allah geupeugét donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun u donya. Rupanya ipike lé jén tinggai jih lam syeuruga, seunang that jén, nyang ka tinggai lôn kheun jén. Rupanya kon, jén-jén geupeutreun u donya. Ai mi, watée ka geupeugét donya, ka geupeugét laôt-laôt lé Tuhan, rupanya geupeutreun teuk jén, nan tuho phon ijak jén. Watée itreun jén u donya nan tuho ijak phon u laôt. Nyoe bék salah deungoe. Bék enteuk ban peugah jén phon itreun u donya ijak u laôt. Meunyoe teukeudi roh lakoe ngon ureuëng jak u laôt, teuguwoe lakoe peugah, "Oh, ka iwoe jén lôn." Rupanya jén ijak u laôt kon jak kawén kot. Jén ijak u laôt kon jak manoe laôt. Peubuet cit jén ijak u laôt, jak peugah bak eungkot. Ipeugah bak eungkot, "Eungkot, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka salah, Nabi Adam ka geukutok lé Allah." Jak peugah bak eungkot. Di eungkot bai deungoe nyan ipeugah bak eungkot laén. Eungkot nyan peugah bak eungkot laén cukôp bagaih informasi, meu'en bagi bak grup ju. Meuteuseubar teuk ban saboh laôt ka peugah-peugah ceurita keu Nabi Adam. Peugah Nabi Adam keunong kutok. Geukalon lé Allah Taala, oh, meunan eungkot. Maka geucok eungkot lé Allah Taala, meugeusuet lidah. Nyan, rupanya pakon eungkot hana lidah, awai na lidah eungkot. Geusuet lidah, geupinah lidah. Nyan geupeugét lam kitab Mukasyafatul Qulub. Geupinah lidah eungkot. Nyan gara-gara peugah keu Nabi Adam. Nyan, meunyoe meunan mi meutuwah, ci neukalon binatang laén mandum na lidah. Eungkot dak na bék ka lheueh geusuet lidah Tuhan, awai göt cit lidah. Binatang laén mandum na lidah, kaméng na lidah, leumo, keubeue cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkot hana lidah, geusuet lidah lé Allah Taala gara-gara peugah keu Nabi Adam. Nyang keujeuet meuupat, ureuëng nyang meuupat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meuupat. Meuupat jameun teungku dua geumeuupat. Nyang teuh geuduek sira geumita gutée, nyan inan geumeuupat. Uroe nyoe meuupat, uroe nyoe meulalui sosmed. Tuléh bak HP, peuék bak Instagram, peuék bak TikTok, peuék bak Facebook, tuléh. Tuléh inan, pajoh aju breueh raseukin, keumong pruet di akhirat, na droe ngon Tuhan. Watée neupeugah pajoh breueh raseukin, keu soe neuniet? Keu geuchik. Ipak geuchik meukeuteupeue droe geutan. Tapi tanyoe peuék teuh bak TikTok, peuék bak Facebook, na ngon 5000 droe neumeungon. Ban 5000 droe nyan ikalon lé gob, jikomen lé gob, ji-like lé gob. Meunyoe meunan gara-gara droeneuh sidroe, yeh, karab 5000 droe ureuëng jimupat. Ikheun na nyang tamah lom, geuchik lawét nyoe pulan puléh, nyan kheun keu geuchik. Nyan di akhirat singoh payah neujak seutôt geuchik neulakée meu'ah. Nyang keujeuet sigohlom trok akhirat, jinoe laju malam nyoe nyang na tuléh-tuléh, apôh nyan beudôh teugom ju geuchik teungoh na lam kawan nampak. Han neujeuet nyoe teungoh dakwah neupreh that, "Apa geuchik bék neuwoe, ka lheueh kutuléh beutôi keu kuai peugah. Na kutuléh keu droeneuh Pak Geuchik, neupeumeu'ah ku Pak Geuchik. Kutuléh droeneuh pajoh péng desa Pak Geuchik." Kadang meupajoh that. Nyan, sabab keu nyan kan, ureuëng mangat that uroe nyoe bak-bak TikTok. Nyang ilong kan bak-bak TikTok padum goe na neueu ilong innalillahi wa inna ilaihi raji'un ituléh. Ya malam nyoe manyét trok keunoe. Tabe tuléh lôn meulinggai, lé soe mubuet. Nyang yo teukan di akhirat geusuet lidah Tuhan. Pakon? Watée maté geupeukreueh lidah. Nya ureuëng meuupat. Beugogon ya. Ai, kah ka upat keu lôn bak TikTok, ka kheun keu geuchik macam-macam dum, nyan ka preh watée maté geukreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Rupanya geupeukreueh lidah Tuhan. Adak meujeuet takheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah," tamong syuru. Meunyoe jeuet takheun la ilaha illallah, tapi kareuna tamupat takheun keu gob macam dum, nya takeuneuk maté meukreueh teuk lidah. Peuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Ah. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ôk ma keu ôk?" Ka kheun ju keudeh, "La ilaha illallah." Itu nyang mata tasot. Ah. Geuseuôt Teungku Imum, "Ôk, ôk, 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 ka bunoe ka." Jadeh maté peuhan, ikée honda-honda gob pakai. Nyan, dasar phon. Rupanya di ijen u laôt ijak. Nabi Adam meunan treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam? Hana klik. Jadi Nabi Adam meunan treun u donya klik teungku. Dit na treb geuklik Nabi Adam, na riwayat rab 300 thon klik Nabi Adam. Klik tapi un, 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 un. Pakon geuklik, teuingat geuh ka salah gara-gara pajoh boh khuldi. Geuklik un, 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 rab 300 thon geuklik. Rupanya ie mata Nabi Adam jitreun ie mata, ka jeuet krueng ie likot. Dudoe geupeugét keu binatang, hai Tuhan. Teuh geupeugét binatang, ibuda binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Nyan dub jai ka ie mata. Watée jieb, maméh that ie mata Nabi Adam, mangat that ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ngon binatang ipeugah haba watée nyan. Ipeugah lé binatang, "Hai, mangat that ie nyoe." Nabi Adam geuteupeue teungku. Ya, jadi teupeue bahasa binatang nyan kon Nabi Sulaiman mantong, Nabi Adam geuteupeue. Watée geudeungoe Nabi Adam ipeugah lé binatang mangat that ie nyoe, meutamah raya geuklik Nabi Adam. Meugeulapor teuh bak Allah. Bak Allah geulapor, sabab watée nyan Kapolsek gohlom na, kiban geulapor bak Kapolsek. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, puta Adam, binatang nyoe, ya Allah. Puta binatang, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mantong mangat, bak lôn mangat. Leubeh mangat bak lôn daripada bak jih. Pakon? Ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya." Lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét, aci neuingat malam nyoe. Lhée boh ie nyang paleng gét. Ie cukôp le lam donya nyoe macam, keu ie, ie kupi, ie teh, macam-macam ie kan, ie jus macam-macam. Tapi lhée boh ie nyang paleng gét. Nyang peurtama ie nyang paleng gét, ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Nabi Muhammad. Bak saboh uroe teungoh prang, ka hék muprang, ureuëng ka abéh grah ureuëng lam padang pasir. Mon hana teungku. Rupanya ureuëng ka teutiek-tiek grah that. Nabi geupeugét jaroe meunoe. Watée geupeugét jaroe Nabi, nyoe bak aneuk jaroe, bak ceulah-ceulah jaroe Nabi teubiet ie teungku, brum, teubiet ie. Meurungkôm-rungkôm ureuëng jak jieb. Ubena ureuëng mandum puas. Nyoe keuh ie nyang paleng gét lam donya, saboh. Nyang keudua, ie nyang paleng gét lam donya, ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad. Nabi, peue Nabi? Nabi Ismail. Watée Siti Hajar rupanya geujak seutôt-seutôt ie geuplueng dari Safa keudeh u Marwah, Dari Marwah geugisa-gisa Nabi Siti Hajar, rupanya beudôh malaikat bak geumeuglung-meuglung Nabi Ismail, geucok tungkat, plak geugleng, pum beureutoh ié, jiteubiet ié brum bak gaki, bak ujong gaki Nabi Ismail. Nyan kheueh ié mon Zam-Zam. Maka ié mon Zam-Zam nyan mulai phon jeuet sampai kiamat hantom pernah tho jih. Dan air paling tersteril di dunia, paling gleh di donya ié Zam-Zam. Neucok ié aqua nyoe neukeubah i rumoh. 5 thon neukeubah, hana trok 5 thon kadang-kadang, ka itreun lon teungku. Tapi ci neucok ié Zam-Zam neukeubah, 20 thon neukeubah ié Zam-Zam lagée sot. Nyan keulebihan ié Zam-Zam. Nyan ié nyang paleng gét di dunia. Dua. Nyang keulhée, ié nyang paleng gét lam donya nyoe na di Lueng Daneuen. Dan bak malam nyoe pat lam kawan tanyoe. Peue ié teungku nyang paleng gét? Ié mata nyang iteubiet bak mata umat Muhammad nyang teuingat keu desya. Watée teuingat keu desya, brum ro ié mata. Nyoe ié mata nyang ro geutampong lé malaikat. Ho geuba, di akhirat singoh geucok geupreuk lam nuraka ateueh ureuëng nyang po, ureuëng nyang klik nyan. Brum geupreuk ateueh ureuëng nyan, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, leuen apui nuraka. Pakon leuen apui nuraka? Rupanya leuen apui ngon ié teungku. I donya neueu tée keubakaran ka ngon ié seumprot. Bék enteuk tutong rumoh droe ngon minyeuk neupeue nyan hana teumeuteubiet. Ternyata di dunia saja api bisa mati dengan air, begitu pula api neraka. Rupanya apui nuraka nyan leuen apui nuraka ngon ié mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Tapi payah iteubiet ié nyan, payah. Reutak-reutak tanyoe lawét nyoe, watée teuingat keu desya, item teuklik teulah. Ah, neuku watée teuingat keu desya, cit kon teuklik teukhém teuh. Hana patéh neuwoe jinoe. Abéh dakwah nyoe karab poh 12. Neuwoe jinoe trok rumoh nyang gohlom seumayang Isya, neuseumayang Isya. Alheuh nyan neupeuleueh lampu-lampu, neuduek ngon lakoe. Lakoe duek ikeue, peurumoh duek likot. Cit teuh ingat keu desya. Itanyoe agam ban taingat, taduek, tatikui. Rupanya cit teukhém laju. Ah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh, pakon teukhém neuh. Teuingat keu watée tameucewek dua, dia rubah jangén lam blang. Mandum keu kai geusambong lé peurumoh ju. Geutanyong lakoe keupeue takhém gata-gata, nyang keu watée rubah nyan kan, ilong ka watée hateueng, droeneuh ka laék geubeurat deh. Teuingat keu desya kan teuklik teukhém teuh. Beuteuingat beuteuklik, beurok ié mata nyan, ié mata nyan ék peuleueh apui nuraka payah nyan. I Lueng Daneuen taneuk mita nyan, ureuëng klik teuingat keu desya nyan, oh langka bara. Na cit ureuëng inong Lueng Daneuen geuklik ubé raya malam uroe raya. Geugeudam-geudam maleue sampai geucik-geucik pih ajak bak rumoh nyan. Ubé raya geuklik. Lakoe paléh. Taloe takue kai geupeubloe inong laén geuba. Rupa-rupa gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ié mata nyan geutampong cit lé malaikat. Tapi tai geupreuk lam nuraka lagée geupreuk bensin. Apui pat laén keunan ijak. Maka lhée boh ié nyang paleng gét ka. Na teuingat nyan, tuléh nyan. Ié nyang paleng gét lam donya, ié teubiet bak jaroe Nabi, ié teubiet bak gaki Nabi, teumasok ié mata nyang teubiet bak umat na, tengok bak mata iduek. Di Nabi bak jaroe geuh. Ya, neukalon. Maka Nabi Adam geuklik sabe-sabe geukheun lé Allah Taala, "Adam, nyan ikon bak binatang mantong mangat nyan. Bak lôn leubeh mangat ié mata nyang teubiet daripada desya." Teuingat keu desya. Rupanya gara-gara geuklik Nabi Adam ié treun nyan, timoh bak kayée dua macam. Nyan bak ié mata Nabi Adam jeuet bak kayée dua macam. Nyang peurtama, pohon kayu manis, geupeugah lam kitab. Pohon kayu manis. Nan tu'oh pohon kayu manis? Kulét manéh. Nyang keudua, bungong lawang kléng. Bunga lawang nyang hitam sekali, Bu. Lawang kléng, gimana nak kheun? Ha, bungong lawang kléng ngon kulét manéh, jeuet bak ié mata Nabi Ya, nyang keujeuet ka karena jeuet bak ie, maka jih tatiek lam ie. Hai lam kuah ka lam ie. Mang geusoe lé ureuëng hana teubiet ie mata keu teungku, beuteuga neutiek ngon ipo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Droeneuh nyan-nyan tanyoe. Rupanya dudoe Nabi Adam karab 300 thon geuklik, meutingai geuteuk. Peue klik ilée bak-bak thot. Nyoe basa tanyoe. Apa lo? Peurumoh lôn ho. Barô teuingat keu Siti Hawa, rab 300 thon barô teuingat keu peurumoh. Nyan, droeneuh 2 jeuem hana kamoe ka teulepon lakée, hana teuingat neuh lé keu lôn, ya. Hana cinta neuh lé, 2 jeuem. Nabi Adam 300 thon hana meuho peurumoh geuh, hana teuingat geuh. Rupanya teuingat Nabi Adam, apa lo Siti Hawa hana meuho. Beudôh Nabi Adam pun taduek bak-bak sot, beudôh Nabi Adam meugeujak teuh. Silop tan bak gaki, naleueng hana timoh meusineuk, ci neubayang deuh, lagée ateueh aspal deuh jak. Uroe su-uem meugeudong-geudong, warong meusaboh tan ureuëng meukat. Oh, pane ureuëng meukat cit geuh nyan dua geuh sagai. Awak cruh tempe, ha, nyang meukat lontong dah. Tugaih Nabi Adam jak sabe-sabe. Nyoe teungoh geujak. Keue keudeh u barat. U barat keudeh keue, peubuet keunoe neu. Rupanya geujak sabe-sabe Nabi Adam. Meutrok u Arab keudeh, u Meukah trok keudeh. Watée trok keudeh u Arab, nyan ka trok Meukah. Geukalon teuk bukét saboh, Bukét Manyang. Teuingat Nabi Adam, nyoe taék ateueh bukét nyan tadong, ngat deuh beujaoh keudeh ngat deuh takalon. Geubeudôh Nabi Adam geuék ateueh bukét nyan. Rupanya ateueh bukét nyan geumeudoa Nabi Adam. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn keulayi, ya Allah." Geulakée beumeureumpok lom ngon peurumoh, meudeuh Siti Hawa teungoh geujak ideh. Nyan kheueh, maka bukét nyan geuboh nan adalah Jabal Rahmah di Arab, lam padang Arafah. Keupeue geuboh nan Jabal? Jabal bukét, Rahmah artinya kasih sayang. Nyan bak geulakée beumeureumpok lom jodoh, meureumpok deuh inan. Nyang keujeuet ureuëng teugeujak u Arab, teugeuék ateueh bukét Jabal Rahmah nyan jak lakée jodoh. Manyang jih mie nyan, na tugu watée. Ilôn na lôn jak uroe jih sigoe phon-phon that watée lôn jak u haji. Rupanya ilôn salah ék. Ilôn rak likot lôn ék, cukôp hék aneuk batée ubé-ubé raya ék laju dudoe kan lôn jak sigoe teuk umrah lôn kalon na reunyeun ka meuramah droe kui sidroe kurak deh ku ék uroe jih. Kôb hék watée ék, rupanya kon lôn mantong hana meuhi lôn bangai ureuëng laén pih dum ureuëng ék. Ék keunan, troh watée kan, lôn kalon teuk macam-macam watée. Nyan ureuëng geumeudoa watée. Nah, meudoa. Nyan na ureuëng teuka ék keunan pasti geumeudoa lakée jodoh. Lakée jodoh meudoa. Nyan meunoe cara meudoa. Nyan ka lôn prediksi. Meudoa. Aneuk-aneuk miet muda meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Amin. Ya, kan? Nyan doa. Nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Meunyoe nyan meurumpok lam donya, ku cukup mantap ju kan? Nyang muda-muda, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, ha, nyang gadih-gadih. Nyang tah gadih, ha, arab saban mandum goh hi. Watée malam lagée nyoe saban mandum hi, tidak eung sang ka 17 thon, padahai na nyang 70 lam kawan. Aneuk gadih, ha, watée ék keunan meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Kan pura-pura beubek roh bacut ngat gron lah meuhi awak Indonesia Raya. Ya Allah. Neubi calon linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Ya. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang tuha-tuha. Nyang ka na peurumoh, ka na cuco-cuco. Nyang tuha. Ah, ikut dia nyang muda-muda nyang yub tenda. Ka na cuco-cuco, nyan jak keunan ék ngon peurumoh trok keunan meudoa cit. Man peulakée neuku, lakée jodoh cit. Man kana neuku, lakée tamah. Nyang geukheun bak peurumoh geuh. Keu peurumoh nyan bék doa nyang macam-macam nyan. Hana. Nyoe teuh kukheun doa, takheun amin beuh beuraya. Gura amin beuraya, doa bék ôk baca. Na nyang ladé bék deungoe peurumoh geuh. Nyang tuha-tuha. Nyang phôn-phôn raya, "Ya Ilahi." Dudoe ubeuet laju, "Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh ka na likot. Neubi dara barô nyoe lam até geuh, lam até teuma rayeuk lôn meusu meuhana deungon teuk. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng lueng daneun. Meusen tahan that, tapi bodi anco that. Ih, peurumoh kan deungoe-deungoe geuseuôt, "Amin." Adak meudeungoe-deungoe peurumoh ngon aneuk batée bak ulée lakoe, kok ma nyang kon-kon doa. Seuôt peurumoh, "Amin." Ih, peurumoh pih na doa droe rupanya likot. Hana peugah-peugah awai lakoe, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Ih, malaikat geu, "Ui, keu bunoe keu nami nyoe ka bék meukawen laén, nyang paih kuantok ulée bandua keu bi teubiet sab." Nabi Adam, lheueh geulakée beumeureumpok jodoh ka geu-eu Siti Hawa teungoh jak. Geubeudôh Nabi Adam geutreun geujak meureumpok teuk ngon Siti Hawa. Bak meureumpok Adam ngon Hawa nyan geuboh nan Padang Arafah. Ya, jadi Jabal Rahmah na lam Padang geulantoe manasik haji neu-eu malam nyoe. Keupeue geuboh nan Arafah? Rupanya makna Arafah bahasa Arab, muturi bahasa tanyoe. Makrifah kan kenal maknanya. Arafah saling kenal mengenal. Muturi keulayi Adam ngon Hawa setelah lama sekali berpisah. Watée meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak, bak rumoh soe kapiôh?" Peue pane ureuëng bak watée nyan. Tapi Nabi Adam iteubiet su ju lam babah ngon Siti Hawa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya, kheun Nabi Adam, "Rabbana, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah, zalim." Pakon? I Tuhan geupeugah, "Wala taqraba hadhihi syajarah," bék kapajoh boh kayée nyoe, "fatakuna minadh dhalimin," meunyoe kapajoh kah zalim. Ya, maka geukheun lé Allah Taala, "Kah meunyoe kapajoh zalim." Maka Nabi Adam geukheun, "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim, ya Allah, lagée neupeugah lé droeneuh. "Rabbana zalamna," ya Allah, kamoe ka zalim. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Rupanya Nabi Adam meumeudoa teuk ngon doa nyan sabe-sabe, sabe-sabe ju ngon doa nyan. Allah Taala meunyoe basa tanyoe hana peugah sapeue lah. Hana meugeusapeuôt pih lé Allah Taala. Rupanya teududoe bak treb, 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 ka meuthon-thon geumeudoa meunan. Bak saboh uroe geumeudoa Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe bandua nyoe, ya Allah, bibarakati Muhammadin, ngon beureukat Muhammad. Ya, nyoe geuboh nan bahasa ureuëng beuet tawasul. Nan tuoh tawasul? Tawasul tasambong ngon nan gob. Saban that lagée sidroe ureuëng pak geuchik geukirém surat dari hinoe keu Kapolda u Banda Aceh. Watée geutuléh keupada Bapak Kapolda pulan-pulan, i miyueb geutuléh tembusan Bapak Kapolsek. Ya, na tembusan. Jadi sangkot nan gob lom. Bak tembusan Muspika, Bapak Camat, Pak Danramil. Ya, rupanya bak peubloe surat na, boh nan gob. I Nabi Adam bak peubloe nan doa bunoe, boh nan Nabi Muhammad. Ya, meunan. "Faghfir lana, ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh watée kheun beureukat Muhammad, aras nyang na bak langét keutujoh meugok-gok aras, Teungku. Allah langsong geujaweueb, nyan barô geujaweueb lé Allah Taala. Geukheun bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri Muhammad gohlom kupeugét? Nyan kheun Allah. Pat katuri Muhammad gohlom, wa lam akhluquhu, belum kuciptakan, kheun Allah. Sebab nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah Nabi Adam. Nabi geutanyoe khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Nabi Adam geumeudoa ngon nabi nyang penutup. Gobnyan leumoi sa, 124 ribée droe nabi. Nyang terakhir Nabi Muhammad. I Nabi Adam ngon lumboi 124 ribée geumeudoa. Padahai lheueh Nabi Adam na Nabi Idris, Nuh, Saleh. Tapi Nabi Adam tidak berdoa dengan Nabi Saleh, tidak berdoa dengan Nabi Idris. Nabi Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Bak geukheun meunan lé Allah Taala, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri Adam Muhammad golom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn. Nyan, "Fayanfukhu min ruhi," watée neupruh roh lam tuboh lôn, geupasoe roh lam tuboh Nabi Adam. Rupanya watée geupasoe roh Teungku rak ujong aki phon. Iék teuk roh, iék roh Nabi Adam trok bak lipat teuôt. Watée trok bak lipat teuôt ipiôh siat. Dari lipat teuôt iék lom roh u ateueh, trok bak pusat, ipiôh siat. Dari pusat iék lom trok u dada, trok bak dada ipiôh siat. Nyang keujeuet tanyoe takeuneuk abéh nyawöng lagée nyan. Ladôm meugeu dada ka mulai duop, duop, duop. Teuta-eu bak ujong aki ban tamat bak aki ka leupie. Berarti ka iék u ateueh roh. Dari dada iék teukeunoe bak rukung Nabi Adam. Watée trok keunoe ngak punoh rukung, ngak punoh bak tuboh bak sateue, suab iék roh bak rukung, wab geubeuet ulée. Geukheun lé Nabi Adam, "Wa rafa'a ra'si." Aku angkat kepalaku, ya Allah. "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras, nyan kheun Nabi Adam. Deuh lôn eu bak tiang aras bak langét keutujoh. Maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Watée lheueh nan droeneuh ya Allah, meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyoe mulia ya Allah, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad ya Allah. Nyan keujeuet tabaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan di Arab, meunyoe na neujak u Arab, bak punggong moto di Arab mandum ituléh la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ladôm iboh gamba raja. Ladôm na nyang iboh lôn kalon gamba bak kurma. Peue tanda? Menandakan bahwa Arab nyan makmu ngon boh kurma. Ladôm ipeuduek gamba peudeueng i watée, ituléh la ilaha illallah. Peue arti? Meunyoe han kapatéh la ilaha illallah nyoe, meunyoe basa nyoe ngon peudeueng kupeutupat. Ya, nyoe tulésan bak punggong moto i Arab. Bak punggong moto i Aceh bunoe watée lôn jak meudong bak lampu mirah. Lôn eu moto geureubak, ituléh bak punggong moto geureubak, "Kutunggu jandamu." Ilôn pih pikeran peue janda lôn ipreh peue toe. Ha, maka la ilaha illallah. Maka geukheun lé Nabi Adam, "Lôn eu ya Allah, lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyoe mulia, hana mungken ya Allah lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Faghfir lana ya Allah. Neupeuamphon lôn ya Allah ngon nan Muhammad." Ngon nan. Ya, nyoe keumuliaan nama Nabi Muhammad. Maka bak watée meunan geukheun lé Allah Taala, "Ah, sadaqta ya Adam, ka beutôi hai Adam. Meunyoe nyan ka peugah ka beutôi Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nyang keujeuet tanyoe watée tameudoa, beuna seulaweuet. Nyak geutueng doa, Nabi Adam meugantung-gantung doa geuh. Maka geuyue meuseulaweuet dua goe bak doa. Bak phon tameudoa geuyue kheun seulaweuet. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Keupeue tameuseulaweuet bak phon nyan? Rupanya ngat teuhah pintoe langét. Ha, itu hikmahnya. Meuseulaweuet bak doa phon supaya teuhah pintoe langét. Abéh doa tôb ngon seulaweuet. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahirabbil alamin. Geuyue meuseulaweuet, pakon? Supaya doa nyoe itulak keudeh u langét. Jadi saboh untuk buka pintoe, saboh ngon tulak. Ngat iék doa, ya, hikmah. Meunyoe meunan cit neukalon mi, Nabi Adam geupeuamphon lé Allah ngon nan Nabi tanyoe. Itanyoe malam nyoe tapeugah jih lagée nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe Nabi Adam mantong neupeuamphon desya gobnyan ngon nan Nabi kamoe, kamoe, ya Allah, Tuhanku, malam nyoe nabi-nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe. Nabi-nabi ka lheueh neupeulinggai, neumeulinggai, ya Allah. Ka wafeuet Nabi kamoe. Kamoe nyang hadir malam nyoe, ya Allah, cit umat Nabi Muhammad. Kamoe ka uri mulod keu Nabi Muhammad. Maka, ya Allah, Tuhanku, malam nyoe kamoe duek lam angén, kamoe duek lam leupie, kamoe duek ateueh embon, ya Allah. Gara-gara meuneudeungoe ceurita Nabi Droeneuh, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe mandum malam nyoe, ya Allah, ngon beureukat Nabi kamoe." Sot amin mi. Amin, ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng-ureuëng syik kamoe mandum, ya Allah. Nyang udeb dan nyang ka maté gara-gara Nabi kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk dosa lam kawan nyoe hana laén, ya Allah, nyang tukang dakwah nyan, ya Allah. Neukheun amin bèk neuhén. Talakèe bak Allah. Maka talakèe malam nyoe gara-gara tapeugah dakwah nyoe, beuampôn dosa Pak Geuchik, ampôn dosa Teungku Imum, ampôn dosa masyarakat, geupeuampôn dosa Danramil, geupeuampôn dosa Kapolsek. Mandum geupeuampôn dosa, awak bason geupeuampôn dosa. Awak meukat balon, awak meukat kacang, meukat bakso, meukat jagong, beugeupeuampôn dosa walaupun hana ideungoe pat teungoh ipeubloe jagong. Bèk peugah brok that akai lôn, lôn doa keu awaknyan ka. Tapi han meurasa meunan tameudoa, nyang meurasa cit tabeuet jaroe, neubeuet jaroe mi. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe keu poh 12 leubeh. Neubeuet jaroe mi. Kadang-kadang lam kawan nyoe na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا، سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الكافرين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد فلسطين يا الله من القوم المرتدين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين. محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ha, beudôh jak woe. Cok aneuk miet bèk tinggai. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.